Paftai le tuale nei fo ia vano mo sa isi fa o popongo telefon mai Samoa o si mai eilo fa fonga. O fatino le peristendo le malo na uru ia folfolanga na o lato faifia ngai ma le afio anga o vaiala a o iai i le atunu i le fontanga malo le tau pulenga sau suia ia o kitopo le tusanga umawai lua filu se fulma le faa. O na uru le atunu na tali malo ai le afio anga o vaiala e pe o na tuwina atu iai e le whaalapu pitongo tangata ta whao mai mo mai Samoa e ngafa ma le whaafeilo e ina o le au malanga. O le fiafio le so lulu le vea so nei, e malanga ai le vaenga muli muli o le au malanga e tolu se fulma le fitu le fio anga o vawala, le ua wala au lia whaapitoa le malo na uru, e whaatasi atu i le whaamanatuina o le lato tutu o tasi, le e whaatau te e le aso tolu se fulma le tasi o le maasina le nei po le aso whareile i le whaai unga o le mai aso. O le au malanga a tolo au fia i le li tau o le fio anga, le fionga at tawhai ono le vasa, ma patu Dr. Paniani ma le ona whalitua, o le sunga le whawhengi a Yese Uele ma le whalitua ia sia ea, whapea foi le sunga a manongi a Manue Tuale, ma le au televou a Vaiala. O le au televou a Vaiala, wa lautongia i nisi o whawhia fianga le tuto tasio na uru. Mai o se ata le leile o folfolanga, na whaia ele au malanga na uru a o iai sa moi lea wheilua inga ma le fio anga o Vaiala, e iai le wala au lia le nei, e pine ai le soo whaatasi ale atunu o Nauru, ma le fio anga o Vaiala. Ma o le tali wala au lea le atunu o Nauru, i le tali malo le lei, ale fio anga, a o iai sa mo nei, i le teimi o le fontanga te itai o malo le tau pulenga. E vato ato e taliu mai le whainga malanga, i le aso fitu o Februari. E manatu le atunu o se teimi mua nei le tala whaasolopito, o tau aru manga le fontanga al parlemene, wale mawhai e o na whaawau se fontanga, ina wale au sia le numera e te tau wai o na whaawau ngā ruenga le parlemene, e le mai ai o le fontanga le tai au na whaatuwina e le whionga le tamai tai parlemia, le lafo ina ia suia le teimi o le fontanga le awauli e le tūlai lua. Peitai, na o ane le tūlai lua le awauli, e le iai ni sui o le vaenga le HRPP, whatasiai manisi o sui whai pule na awai, ma e le a toa se lua se fulu sui whai pule na no fuia no foa, ma whaia e lo le lafo le fionga le fongfitalai le mota, e le ia tō le pō le fontanga e le tūlai valu i le a fiafi. Taruai o mai tau atu no foa, e leo atoa le kua mo tātou fontanga. Ia ma o le whaua savali luas fu minute i te me taura a mata tātou fono. Ia le mai tau atu e leo lava mai to tele. Ia o me le o te whasisila tua le tātou mauta. O le a to tolo tātou fontanga e tulai valuna nei, e tu sama tātou lafo, a le a tātou maro lo nei taimi ona e leo atoa le numera foi numera tauna amtadia tatu fontanga na langolangoina e le fionga te tai o le atunu le lafo whaatu ma toi ta ape ai le parlemene le haoli ai toi wha wawina le fontanga i le valu i le afiafi. Ua whamaunia mai e le fionga le minista fau o le atina e o le miliona tala le fionga langa ai ati atu autofunga e le o Iese sui ngai sui o le fono whaatonu o le miliona tā la. Paua le suinga le mo ye ka okongi o malfonga. Ni koe ka fiengi mea o le miliona. Paal mele whakele mabe. Whaasoa kupe mo le akinga ingo. Whaafianga malala whanga. Paua nga. O mga o whaaru kupe mo le akinga. Ai nesi suinga o ye. Sau no langa aia o le fiafianga ia te no o talie le kampeneta sana tu o lalon tu inatu e whaatu mawina pea sui o le komiti o lo o iai. O na lona naunga ia awane i toa le ati nae o na ele o toe a to se tausanga o lo o to toe a o lea ele i mae a se le ni pei o na folafolaina. O sui o le komiti e au fiai mulipola ana Rosa Ale Morio o le fionga la auli le o te polante vau fosi Schmidt to e lupe po muninuku o na semo,
Le minista o tupe, le fionga lautumuia a fua wale se va ai, le sui pa le mea, le fionga tuala Josefo Bonifacio. Ma le fionga le minista o tina matamai tai, a tina nuu manga fisotai, o ia foi leo le teitei fono le komiti wha foe. Le fionga langa aia ti atu au tu funga. O loi le atu nuu le teitei fono le fono fau tangata sa moe au kilani ni usila. Le sunga to filau te Stanley, ile aunga ilona mata i tuwina matalo sia whaiva, o ni tong fitinga nga ili ngase a malo wa iai ili te minei, bei o na ia tau nuu mai iai ili aso lua, na amatalia ili whontanga le pānemeno le neito sanga. Ele o toi pōma le eilo tātu wa te nuu, wa mai lua ina le whainga malo lo tūla ili foe, ai manatu to filau. O whasana launga lunga o peng te wha i langi, inisio lei tio ia tunu i whafo wha pena fo i Samoa, o le mamalu lea tunu e wha alio latu whina ngalo sa o loto i lunga o peng te wha i langi. O se tasi leo vai ngai wha mamafa i nei lana ia whautuanga, wa whaisi mamafa te leo la fonga, ma apo i ei tue wha tupu te le nai le vevesi lea tunu. A wai tue wha manatua i lea tunu ma le au wha sale lau. O Samoa lea tunu, na tupunga o mamai ili ainga e tasi. Tautua nā ma tātou le ngangana, ia e mauail whaolo a tau al tātou o tinu. Ia o tātou o tasi, o Samoa o le ainga. I le mawhai o na epe o tupu nei me ne vai tau. O na o social media ia tātou mai whafo, ia misi fo i nei i Samoa, ia whautuanga lava, ia maulango. Ia tātou tāpua, ia tātou whainga malo. E le hanga fo i tātou so na lafo aso i tātou whainga malo. Le hanga o tai o le tunu. Ia e te roa o mātua o Samoa na e o latuai. Ia e tumu tangata i whaaloalo. Ia e watu e se roma le tunu. Pio lala lea leua a ngai mai e ia whato whala inga whapea. Ia e le manuia se whaalongo. Au Samoa ia ni usila ia tāpua i mai. Zap no to filau, e la te leono se folo i a sui au waipo wa reistala, o le fono fau tangata Samoa au kilani. O lo ngā lulue wāwāla la ta marekon sulo Samoa ni usila, e le so tango mata opu tau tangata Samoa. Le whai unga leo telefo mai Samoa mo le ni aso, whamani tele le tue fo whangala whianga iai, wha soi foia.